Azul, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s deux recettes tackit i d-swejdeɣ i yagi n uxxam. Tamezwarut d seksu s lleft i d-cehwaɣ aṭas, aṭas. Mi ffɣeɣ wayeɣ-t yettnuzu, ṣafi, wwḍeɣ-d s axxam, nniɣ-as-d i wergaz-iw ufiɣ lleft, ur t-yeǧǧi ara di lxaṭer-iw, yewwi-yi-t-id. Akked la deuxième recette d lkroki ad d-nessewjed akken nekk yid-wen. Ncallah les recettes ad ken-ɛeǧben, les recettes ad d-tili akk deg uxxamen-nwen. حبيبات كولا، أحلى سلام، أحلى تحية ليكم. اليوم جيتكم بزوج وصفات. الأولى كما قلت كسكس باللفت اللي نحبو بالبزاف، تشهيتو وما خلاهش راجلي في خاطري وجابهولي. والوصفة الثانية هي كروكي في فرن السعادة. نمد لكم النصائح اللي لازم تتبعوها باش توجدوه. Ma akka tettwalim, ad nezwir seksu s lleft, nekkes akk afriwen-nni icemten, nceqcer lleft-nni, wah nebbi akka d imecṭaḥ. Si syenna ad ten-nessired très bien, u ad ten-nerr ad furen, am akka tettwalim. Acu, ilaq ad tzewrem iferrawen-nni d akessar, axaṭer wigad-nni i yettewwan cwiya, d wigad-nni i yuɛren i tiwwin. Umbeɛd si syenna ad ternum lleft-nni sufella, axaṭer winna d ayeqqaq, en même temps ishel i tiwwin. حبيبات كولا، هنايا نبداو باللفت، خاطرش هو اللي يدي الوقت كبير باش يطيب. هنايا حكمت اللفت، نقيت الأوراق اللي ماشي مليحة، الصفرة هذيك والعاصية. نحيت الأوراق المليحة برك. نقيته مليح، قشرت اللفت وقطعته قطع صغيرة. سبقت في الكسكاس هذوك الأوراق، ومن بعد حطيت فوقه، واسمو، اللفت، خاطرش الأوراق هما اللي صعاب باش يطيبوا بالخف. ومن بعد حطيته هكذا في الكسكاس كما كنتو تشوفوا. من بعد خليته يفور، ما حطيتلوش الملح، حطيته هكذاك. ومن بعد كي نشوفوه هنا كيف بدا يفور، كي تشوفوه كما قلت لكم، كي نشوفوه بدا يطيب يدخل هذاك، واسمو، اللفت، نديرو له شويه ملح، ومن بعد نخلطوه كامل باش الملح يدخل في كامل هذاك اللفت، ونخليوه يكمل طياب. Am akka tettwalim, lleft-nneɣ tebda tkeččem tiwwin, ṣafi, ad s-nerr lmelḥ, umbeɛd ad t-nmilanji irkelli, i wakken lmelḥ-nni ad tekcem akk daxel lleft-nni, u ad t-neǧǧ ad yeww. Atan dagi lleft-nneɣ mi yewjed, yewwa ack-it, ifsi am wudi, yeffeɣ-d d aẓidan, zmireɣ ad wen-d-iniɣ acḥal bnin, ad tɣileḍ akk d win i d-nettekkes si tebḥirt. Tura ad t-id-xebbiɣ, u ad t-id-heggiɣ deg uḍebsi, u ad twalim yewjed. حبيباتي، هنايا اللفت تاعنا بعد ما فار وطاب، زدت عليه شوية كسكس، وبعد نبدا ندهنو بزيت الزيتون باش هكذا نوجدو في الطبسي ونقدمو مع البيض والفلفل المرقد اللي درتو في الفيديو الماضي. دوك تشوفوه واجد وطاب، واجد باش ناكلوه. قلت لكم يوجد في سمانة. إلا حبيتو تشوفوا الفيديو نخليه لكم في رابط في صندوق الوصف، باش هكذا اللي حاب يخدم الفلفل وتاكلوه بسرعة، ادخلوا للفيديو وتشوفوه. نتيجة رائعة، خرج مقرمش ولذيذ ورائع. والكسكس ما نحكي لكمش، راني نخلط فيه، درت له شوية زيت الزيتون واللفت والكسكس، هذا ما كان وجا بنين ما شاء الله. Atan ihi seksu-nneɣ yewwa, yeffeɣ-d ack-it. Tura kan ad t-ɛemreɣ s aḍebsi, ad t-id-nxebbi. Seksu nekni mebla zzit azemmur mačči d seksu. Ṣafi dagi, ma d lḥaǧa i yetteg akkagi, yettḥemmil zzit, ur d-qqaret ara terriḍ-as aṭas, parce que ur d-yettenɣay ara aṭas si tqerɛet-nni. Yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d bnin, lleft-agi yusa-d kan di lxaṭer, yusa-d d aẓidan ack-it. Accompagniɣ-t-id s tmellayin tuftiyin akked ififi normal. Ififi aẓidan akked uqerḥan sewwaɣ-ten di zzit, akked daɣni, isem-is, ififi-nni mraqed i nexdem akked-wen di la vidéo iɛeddan. Ad wen-d-ǧǧeɣ le lien la vidéo-nni, win yebɣan ad yuɣal ɣur-s, u ad iwali amek i d-swejdeɣ ififi-nni. Axaṭer ad wen-d-iniɣ, nniɣ-awen-d di ssmana ad teččem ififi, ur skaddbeɣ ara, tura twalim zdat-wen, yewjed u yewwa. حبيبات كولا، إلا وصلتوا لهنا، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire، عاونوا كولا، شجعوا كولا بتشجيعاتكم. نروح للقدام. ونقول لكم شكرا، شكرا على كل من يشجعني وكل من يخلي لي تعليق جميل. Atan ihi dagi gezmeɣ-as akk timellayin, yeffeɣ-d ma nniɣ-awen ack-it, ur skaddbeɣ ara. Atan ihi ififi-nni xedmeɣ yid-wen, tura i tt-id-ldiɣ, attan ta le résultat. Yewwa, yewjed, tura ad ddmeɣ kan kra, ad ddmeɣ akka ciṭuḥ ciṭuḥ kan ad ntett, axaṭer twayam amek i d awen-d-nniɣ, ibawen, taɣeddiwt, lleft ittḥemmiyen asxeyyeḍ, ttḥemmiyen ifeyfey. Atan ihi ifeyfey-nni amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d yewwa ack-it. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ, ad wen-d-ǧǧeɣ le lien la vidéo, win ibɣan ad yuɣal ɣur-s. Am akka twayam daɣen, ad d-nini bismillah i la recette-nni tis snat, wagi d lkroki. Nesseww di furn ssaɛada. Ad wen-d-iniɣ, win ur nesɛi ara lfur-agi, sewwet-t di lfur normal. Xaṭer ad d-iffeɣ ack-it. La recette-agi telha mliḥ mliḥ. I lqahwa n ṣṣbeḥ, i lqahwa n tmeddit, ṣafi di la recette-agi sxedmeɣ rebɛa tmellayin. Afenǧal n sskeṛ, nekkini sneqseɣ-as cwiya, ur s-ččureɣ ara ma d aqemmuc. Mbeɛd rriɣ-as, xeyḍeɣ-t akked tmellayin-nni, une pincée de sel, rniɣ-as lkas n zzit. Après mi ssuyeɣ timellayin akked sskeṛ bac ad wen-d-yas kroki-nwen d axfafan, si syin as-ternum zzit-nni. Dagi rniɣ-as la vanille, snat tɣenǧayin la maïzena, le zeste n citron. Voilà, ad mélangiɣ kullec. Umbeɛd ad s-rreɣ deux sachets la levure chimique, wa s-rnuɣ les pépites-nni n chocolat, ugmur, twayam nettarra-yas abuda-nni n ccakuya, ad d-nekkes cwiya la pâte, ad s-nerr lkakaw. Nekkini ur xdimeɣ ara akkenni. Ass-agi rriɣ-as les pépites n chocolat ar daxel, yeffeɣ-d ack-it. Ad wen-d-iniɣ, seyit-tt-id s la méthode-agi, seyit-tt-id amek i t-xedmeɣ nekkini, wa wen-d-iffeɣ ma sha Allah. Rriɣ-as akk tabwaṭ-nni tamecṭuḥt, teswa 6000, 6000. Umbeɛd si syin rniɣ-awen lfarina, ttarrat ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, axaṭer ilaq ad wen-d-teffeɣ la pâte-nwen d taqurant, i wakken ad wen-d-iffeɣ lkroki-nwen ack-it. Rnut-as deux sachets la levure chimique. U xeyḍet kullec, kemmlet la vidéo, twayam la texture, la pâte-nneɣ amek ad d-teffeɣ. Semmḥet-iyi, tikwal ma heddreɣ akken ur ḥebbseɣ ara, donc ttɛerraqen-iyi hḍeṛ. Smaḥ, smaḥ. Wagi d lmontage, wagi, akken qqaren-d, wagi d les fautes i nxeddem ma nexdem la vidéo. حبيباتي، هنايا في الوصفة تاعنا نسحقو أربع حبات بيض مع رشة ملح. نسحقو تاني كاس سكر، نخلطو، نطلعو السكر مع البيض حتى يذوب كامل هذاك السكر، نزيدو له كاس زيت، ومن بعد نديرو زوج ملاعق تاع مايزينا باش يجيكم طري من الداخل ومقرمش من برا. نزيدو له الفانيليا مع zeste، اسمه zeste، مبشور الليمون، ونزيدو هذوك حبيبات الشوكولا في مكان هذيك الشوكولا اللي نحطوها في الوسط. أنا درت حبيبات الشوكولا وزوج خمارات، sachet levure chimique، ونجمعوها هكذا حتى تولي العجينة هكذا ملساء، ماشي قاصحة، ماشي طرية بالبزاف هكذا. وبعد نديروها حربوش ونديروها في ال plat. كملوا la vidéo تشوفوا كيفاش نسقمها. Atan amek i ilaq la texture, smis, lkroki-nneɣ ad yili, ilaq ad yili d aquran, ilaq ad yili d arqiq daɣen ad yettyeɣwa, bac ur yettcerrig ara yakk sufella, xaṭer ma icerreg akken yettarra udem yelhan. Umbeɛd ad txedmem akkagi d les boudins. Nekkini ass-agi ad n-ssewweɣ di furn ssaɛada, bɣiɣ ad seyyeɣ lgaṭu deg-s, twayam ssewweɣ deg-s tamtunt, ssewweɣ deg-s aɣrum di zzit. Kul ass-agi tebɣa ad tesseyyi deg-s, wasmu, lkroki. Atan ahi d-seyyiɣ akked-wen. Wen-d-iniɣ kan, ad wen-d-fkeɣ acu i d-ufiɣ di furn ssaɛada-agi. Ma yid lgaṭu, ur s-ttcayit ara mliḥ. Cayet-as s yaqi, sinon ad wen-d-icaḍ. Axaṭer ma wen-d-icaḍ akken ur yettewwa ara daxel. Voilà. Ilaq ad s-tesneqsem maḍi maḍi. U lkroki ad s-tcayem s wadda, ur s-tcayem ara sufella. Ma yewwa-d s wadda, ad as-tcayem sufella. Voilà. Ad tkemmlem akkagi akk, ad terrulim akk ɣef tikkelt. Si syenna ad teswejdem lmélange-nni, ad s-terrem sufella i lkroki-nwen, i wakken ad wen-d-yefk udem ack-it. حبيباتي، هنايا نحكمو، أنا اليوم قررت نطيبو في فرن السعادة، ونقول لكم واش هي الأشياء اللي لقيتها مليحة في فرن سعادة، في فرن سعادة، والأشياء اللي ماشي مليحة، والأشياء اللي لازم تتفادوها. هنايا أنا نقول لكم كي تطيبوا الحلويات ما تشعلولوش mliḥ. Axaṭer lukan tceɛlulu mliḥ, yetḥerq lkum u ma yeṭṭibc من الداخل, voilà. Ana, واسمو, ceɛltlu بالعقل، ومن بعد كي طاب شفتو حمار من تحت، ومن بعد زدت شعلتلو من الفوق وطاب ما شاء الله. هنايا نحكمو صفار بيضة، نديرولو قطرة خل. الخل يمد، كما قلت لكم، الخل يمد واحد الاحمرار للحلويات، ما شاء الله. وزدت له شوية كاكاو باش هكذا اللون البني هذاك يجي يلمع ويجي الله الله. نخلط البيض مع الخل مع الكاكاو، يمد لنا هذه النتيجة. ومن بعد نسقمو هذوك الحرابيش، نبلاتيوهم شوية. تبعوا برك الخطوات، إن شاء الله يا ربي يعجبكم. Voilà، كل شيء واضح في الفيديوهات تاع كولا، مهما كانت الفيديوهات طويلة، بصح ننسيستي ونديرلكم توضيحات وشروحات باش هكذا تفهموا، باش تتفاداو الأخطاء اللي كنتم تديروهم بالك وتتفاداو وما تتولهوش ليهم ويخرج لكم الكروكي ماشي شباب، بصح بهذه الطريقة يخرج لكم ولا أروع. Di l'étape-agi tura ad neṭṭef afares n tmellalt, ad nernu ciṭṭaḥ n lkakaw akked ciṭṭaḥ n lxel, ciṭṭaḥ n goutte kan akkagi, u ad tmilanjim kullec, axaṭer lmilanj-agi ma as-ternum lxel, yettak-as la brillance i lgaṭu-nwen, yetteffɣen d ack-iten ma tiṭalim akka s lmilanj-agi. Ad wen-d-iniɣ daɣen, ṭṭfet akk les boudins-nni, tekkit-asen akka cwiya, wakken ad wen-d-ffɣen plat cwiya, ad wen-d-ffɣen ɛedyen irkelli. Siyit akk amek ad tekksem les traces n iḍudan-nwen, ma tettḥukkum akkagi d les traces n iḍudan ara ttfasiɣ. U même temps les boudins-nni ad ɛedyen irkelli, ur wen-d-tteffɣen ara ccɣel tiɛrurin. Tura ad neddem lmilanj-nni, wa t-niṭali sufella les boudins-nni, yeffeɣ-d yiwet la couleur ack-itt. Si sinna tawim ar lfur, tzemrem ad terrem di lfur normal, wa s-tcayem à 180, mi d-wwan s wadda, ad s-tcayem sufella, neɣ ma tesɛam فرن سعادة, win yettewwayen di فرن سعادة, ad s-d-icay s yaqi maḍi maḍi s wadda, u mbeɛd mi yewwa s wadda, ad s-d-tcayem sufella, ama dorin la couleur i tebɣam. حبيباتي، هنايا نبداو نطليو هذوك الحرابيش حتى يمدونا لون شباب. بعد كي نكملوهم نحكمو فرشيطة، نبداو نخربشو بيها باش هكذا يمدلنا شكل رائع. Voilà، كما راكم تشوفوا، تبعوا برك الخطوات. هكذا نبداو نشكلوها ويخرجونا يمدلنا شكل جميل. Mi tiṭalim akk tekfam-ten, neddmem taferciṭ, ad tebdum kan ad tesxerbubucem sufella, ad tesxerbubuc, voilà, ma kan tettwayim, u yettak-as udem ack-it, yettak-as ccbaḥa, u yettak-as ṣṣifa i lkroki-nneɣ, ma kan tettwayim. Voilà. Atan tura amek ad d-iffeɣ. Kemmlet akk wiyahen nniḍen. Si syenna ad ten-nawi ɣer lfur, u ad d-wwin amek i wen-d-nniɣ, lfur ilaq ad t-tceɛyem mliḥ. Ǧǧet-ten ad wwin s yaqi, i wakken ad wen-d-yefken le résultat ack-it. Atan mi ten-kfiɣ, rriɣ-ten ar lfur, nniɣ-awen-d dagi, cɛiɣ-as-d kan s yaqi maḍi maḍi, sufella ur cɛiɣ ara, cɛiɣ-as-d kan s wadda, u ǧǧiɣ-ten ad wwin di lɣerḍ-nsen. Ffɣen-d ack-iten, ma nniɣ-awen, ffɣen-d le résultat ack-it, am akka tettwayim, voilà, atan amek i d-ffɣen, ffɣen-d. Win ibɣan ad ten-iduri mliḥ, ad ten-iduri. Win ibɣan ad ten-ixdem s yaqi, ad ten-yeǧǧ kan marron-nni normal, ad ten-yeǧǧ. هايديك النتيجة حبيباتي، خرجوا ولا أروع، خرجوا بنان، خرجوا مقرمشين، خرجوا كما يحبهم الخاطر. من هنا نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Teffɣent-d ack-itent. Si syagi yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, yettut kan s les j'aime-nwen, s les commentaires-nwen, s les partages-nwen. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.